Sebelum kami penutupan, mohon Kondisi terkini lah di irigasi sekitar jam 1.30 siang menjelang haul Guru Sekumpul yang ke-19. Ini daerah sekitaran irigasi. Kalau itu posisinya menuju ke Tanjung Rema lah. Jadi itu sekitaran irigasi dan juga itu menuju arah ke Kubah, arah ke Simpang Empat Sekumpul. Nah, di situ arah ke Simpang Empat Sekumpul. Jadi untuk kondisi saat ini, nah, kayak itu. Ada jua nah yang di sekitaran irigasi, nah, yang sudah baampar. Mana? Kami pas di intang naikan jembatan. Empat. Irigasi Mujahidin. Tang naikan jembatan. Jembatan di mana nih? Itu dari arah Tanjung Rema. Jadi untuk jamaah lumayan. Oh, video call, video call ya, ada nih. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan dulu kita menuju Kubah lah. Tampulu apa namanya, untuk jalan, tampulu jalan arah ke pejalan kaki belum ditutup. Soalnya kayaknya kan kalau sudah jamnya mungkin sudah agak padat, pejalan kaki pun ditutup untuk mengarah ke sini. Penutupan total jemaah pejalan kaki di atas jembatan irigasi. Nah. Jadi tidak ada yang melintasi lagi jamaah yang sudah baampar sejadah. Jadi silakan isi acara di belakang kami. Ini menuju Simpang Empat Sekumpul lah, baru turun jembatan irigasi. Jadi untuk kondisi saat ini sudah lumayan padat. Ini kan dari Tanjung Rema menuju Simpang Empat Sekumpul. Nah, ini posisinya di depan tuh. Nah, di depan tuh Simpang Empat Sekumpul, Galeri Az-Zahra lah. Buat kawan-kawan, sanak-sanak nang rancak mungkin atau yang suah ke Sekumpul. Nah, di sini simpang empatnya. Kalindung pang lagi nah. Jadi untuk kondisi saat ini lumayan padat di sana kah. Sudah ada mungkin jamaah yang baampar. Nah, sudah ada yang baampar di sekitaran. Jadi sudah ada yang baampar. Sudah ada yang baampar sajadah. Kita lihat sikon dulu lah, inggih. Kalau mungkin bisa jalan Gang Taufik, kita coba jalan Gang Taufik. Kalaupun ibaratnya lumayan padat, kita coba di Jalan Guntung Alaban. Nah. Di sini kawan-kawan lah, di simpang 4 ini ada posko rujukan kesehatan. Nah, jadi mungkin dangsanak atau kula-kula, nggih. Di sini ada posko untuk kesehatan sanak lah. Di simpang 4, tepatnya di muka Galeri Azzahra. Udah banyak lah yang baampar nah di simpang 4. Nah, Jalan Guntung Alaban lumayan padat jua, jadi coba mudah-mudahan kawa jalan depan regol nih. Jalan Gang Taufik, jalan samping kubah.